Sac nih dirhmun panga a zulh lawngah bia kan i ruah lai tiah CNF nih a chim. Myanmar ram dothlennak kong he pehtlai in CNF nih aa tlaihmi dirhmun panga sac nih a zulh lawngah biaruahnak kan ngei lai tiah CNF Vice Chairman Dr. Sui Khar nih a chim. Dr. Sui Khar nih mizapi sinah biachimnak a ngeihmi video cu November nikhat ah Chinland Information Center nih a thlah i cu video ahcun Dr. Sui Khar nih a cunglei bantuk in a chim hi a si. CNF nih aa tlaihmi dirhmun panga hna cu pakhatnak ralkap uknak a hram chah ding, pahnihnak 2008 phunghrampi hrawh i federal democracy phunghrampi a thar in ser ding, pathumnak ramkhel ralkap i tel loin mizapi uknak tangah ralkap chiah ding, palinak dothlennak caan chungah a kenkip in sunghzatlaknak a tongmi hna caah dinfelnak kawl ding le panganak ramdang phu theihpinak in biaruahnak ngeih ding timi hi an si. Hi dirhmun panga pinah sac nih tuksum sualnak a tuahmi vialte kongah a sualnak a cohlan a herh i ṭuanvo zong a lak a herh tiah Dr. Sui Khar nih a chimchap. Atu kum September thla ah sac nih ramkhel biaruahnak ngeih dingin tlangcungmi hriamtlai hna le PDF a sawm hna nain CNF le PDF tal in atu lio Myanmar dothlennak ah aa telmi hriamtlai ahohmanh nih an cohlang lo tiah theih a si. Biakinn le sii-inn ah AA le CB nih hmunkhuar lo dingin GNO nih nawlnak a tuah. Matupi khuapawng ah a ummi Ngaleng khua i biakinn, sii-inn le khuachung hmunkip ah AA CDF Matupi Brigade 1 le Chin Brotherhood CB ralkap hna nih hmunkhuar lo dingin Global Ngaleng Organization GNO nih November nikhat ah nawlnak ca a chuah. Ngaleng khua cu Rev. That Dun nih Matupi miphun hna sin thawngṭha a chim lio ah a umnak khua le Matupi peng ah thawngṭha hram a thlaknak tuanbia roling a umnak khua a si tiah GNO nih a langhter. Cu bantuk Khrihfa tuanbia roling a umnak khua i biakinn, sii-inn le khuachung hmunkip ah AA, CB le CDF Matupi Brigade 1 nih khor an cawh dih i hmunhma an lakmi hi kan duh hrimhrim lo tiah GNO nih ca an chuahmi ah an langhter. Atu bantuk in Ngaleng khuachung ah AA, CB le CDF Matupi Brigade 1 nih hmunhma an khuar ruangah khuami ralzaam hna zong ahohmanh an kir ngam lo. Cucaah khuami hna lunghnangam tein an kir khawh nakhnga AA, CB le CDF Matupi Brigade 1 nih Ngaleng khuachung i hmunkhuarnak an tuahmi hi kan ngolpiak hna seh tiah GNO nih a langhter. Culawng si loin dothlengtu ralkap bu hna karlak i theihthiam lonak a ummi ruangah Chin miphun pakhat le pakhat karlak buaibainak a chuah hlan ah cabuai cung tonbiaruahnak tein remnak kawl dingin GNO nih forhfialnak zong a tuah tiah theih a si. CDF Hakha nih sac ralkap a zaammi minung pali hriamnam he an tlaih hna. Hakha le Timit karlak kahdohnak ah a zaammi sac ralkap pali cu hriamnam he kan tlaih hna tiah ramleng ah a ummi CDF Hakha upa pakhat nih November nikhat ah hriamnam hmanthlak he a langhter. Kahdohnak in a zaammi sac ralkap pali cu meithal zunthum, kuambom pakua, ṭangphaw pali le meithal kuan tampi he kan tlaih hna tiah CDF Hakha upa Siang Kung nih a langhter. Hi kong he pehtlai hin CDF Hakha nih an Facebook page ah thawngpang an chuahmi cu a um lo nain CDF Hakha upa Siang Kung nih Hakha le Thantlang kar i kah lio ah ralhrang ralkap pali hna cu an meithal MA zun thum le kuan he an tli nain CDF Hakha nih an dawi hna i Nelpa lei ah an va tlaih ṭhan hna tiah a ṭial. Hakha le Timit karlak ah a ummi sac ralkap hmunkhuarnak pakhat cu October ni 28 ah CNA le CDF Hakha nih an lak i sac ralkap 15 an thih pinah major pakhat tal in ralkap pali an tlaih hna tiah theih a si. Sac sawmnak cohlan loin pehtlai in ral kan do lai tiah CNF nih a chim. Sac nih cabuai cungah remdaihnak biaruah dingin tlangcungmi hriamtlai hna le PDF a sawmmi hna kong he pehtlai in zeitilei hmanh in kan cohlan awk a ṭha lo tiah CNF chimnak nawlngei nih a chim. November ninga zanlei ah NUG, CNF, KNU le KNPP nih online in hmunkhat ah press conference an tuah i atu bantuk in CNF chimnak nawlngei Salai Ṭhet Ni nih a chim hi a si. Salai Htet Ni nih atu lio a cangmi Myanmar ramkhel buaibainak hi ralkap nih uknak a lak caah a chuakmi a si tiah Min Aung Hlaing nih cun a chim. Cucaah hriamnam chia in ramkhel party ser i thimnak ah i tel ding in Min Aung Hlaing nih sawmnak a tuah. A tawinak in chim ahcun atulio Myanmar ramkhel buaibainak i a hrampi cu sac ralkap miaknak le hlawknak lawng a kilvengtu 2008 phunghrampi hi a si. Cucaah biaruah ding in a kan sawmmi cu cohlan awk hrimhrim a ṭha lo i dirhmun fek chinchin le ṭhawng chinchin in ral kan do lai tiah a chim. 2008 phunghrampi cu hrawh a si cang bantuk in sac nih 2008 phunghrampi i cherhchan in a tuahmi thil kong ah zeihmanh ceihmai awk kan ngei lo tiah Salai Htet Ni nih a chim chap. Ramkhel rian ah ralkap i tel lo ding in le Federal Democracy phunghram thar suai ding in kan i zuam cuahmah. Cu Federal Democracy phunghram thar kan suai khawh nakhnga ralkap uknak a hram chah ding in kan doh cuahmah hi a si tiah Salai Htet Ni nih press conference ah a chim. Tonzang khuami hna hmundang ah ralzaam lo ding in CDF Tonzang nih theihternak a tuah. Tonzang khua ah kahdohnak a chuak lai timi thawngpang a len pah caah khuami hna lungrethei in um lo ding le khua zamtak lo ding in CDF Tonzang nih forhfialnak a tuah tiah theih a si. ZRA nih Tonzang khua lak ding in an doh lai timi thawngpang a len caah khuami cheukhat a zammi an um. Mipi thinphannak chuahter ding in ZRA nih tlerhkhonhnak a tuahmi a si tiah CDF Tonzang nih November ninga ah theihternak a tuah. CNA le CDF Tonzang nih Tonzang khua humhimnak ṭuanvo kan lak ko caah ZRA nih a rak kan tuk zongah thinphan awk a um lo. Cucaah ahohmanh ralzaam hlah u. A zaammi nan um ahcun ZRA lei ṭang tiah ruah nan si lai i dantatnak zong kan tuah lai tiah CDF Tonzang nih ralrin peknak zong a tuah. Sac nih Mindat peng ah bomb a thlak caah biakinn pahnih le inn tam nawn an rawk. Sac nih Mindat peng chungah vanlawng in bomb thlaknak a tuah ṭhan caah biakinn pahnih tal in inn lo tam nawn an rawk tiah thawng kan theih. November niruk zinglei suimilam pahnih hrawng ah Mindat peng Circuit 3 chungah a ummi khuate pakhat cu sac nih vanlawng in bomb a thlak caah biakinn pahnih tal in inn pasarih an rawk tiah tualchung mi nih an chim. Tualchung mi pakhat nih fighter jet in bomb voihnih a thlak i machine gun zong in a kah chih. Biakinn tal in innlo a rawkmi an um len, hliam a pumi le a thimi an um le um lo kan hal hna lio a si tiah a chim. October thla chung zong ah sac nih Mindat peng ah vanlawng in voi 80 hrawng bomb a thlak i CDF Mindat ralkap pathum nunnak a liam tiah thawng kan theih. India Myanmar ramri Rihkhawdar le Zokhawthar kar kaih an hon ṭhan cang. India Myanmar ramri Rihkhawdar le Zokhawthar karlak kaih cu India lei nih thla thum chung hrawng an khar hnu ah October thla tanṭim in an hon ṭhan cang tiah thawng kan theih. An hon ṭhan hnu ah a chel caan ah an khar ṭhan tawn nain atu tiang ahcun khar thai cu a um rih lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Atu hi a chel caan ah an khar pah nain nikhat chungpi khar thai ti bantuk cu a um rih lo. Suimilam ṭem chung te lawng an khar tawn i thil phortu mawṭaw pawl zong kir ti loin kaihhon caan an hngak ko hna tiah a chim. Kuva thei phung ning loin tam tuk a lut timi ruangah kan hnu July ni 25 thawk in Rihkhawdar le Zokhawthar karlak kaih cu India lei nih an rak khar i thla thum a rauh hnu ah an hun hon ṭhan hi a si. Thantlang kahdohnak ah sac ralbawi Lieutenant Colonel Rengtel in ralkap pahra an thi. Thantlang khuachung kahdohnak ah sac ralkap Lieutenant Colonel Reng le palik bawi pakhat tal in ralkap pahra an thi tiah CNF CNA chimnak nawlngei Salai Ṭhet Ni nih a chim. November nikhat in ni sarih karlak ah a cangmi kahdohnak ah sac ralbawi tal in ralkap pahra an thih hi a si i sac drone pakhat zong Chinland cozah ralkap lei nih tla lak in an kah tiah theih a si. Salai Ṭhet Ni nih Thantlang khuachung ah pehtlai in i kahdohnak a um. Anmah lei in Lieutenant Colonel pakhat le palik bawi pakhat tal in ralkap pahra an thi. An ralbawi Lieutenant Colonel hi kanmah lei sniper nih a kah. Kanmah lei in i hliamnak tlawmpal a um ve tiah khua numtung ah a chim. Thantlang sac ralkap bawi Lieutenant Colonel hi NLD zung ah a ummi a si i Chinland cozah ralkap lei sniper nih a kah caah a thih hi a si. November ninga zong ah Thantlang khuachung ah naihniam tein i kahdohnak a chuak i palik bawi pakhat tal in ralkap cheukhat an thi. Sac ralkap pawl cu Thantlang ṭetkung NLD zung le palik zung tal in khuachung inn pawl ah hmunhma an la hna tiah theih a si. Falam ah kahdohnak a chuak i inn pahnih an kaang. November ni riat zinglei suimilam pakua hrawng ah Falam khuachung ah kahdohnak a chuak i Pathang Khan sang lei ah inn pahnih an kaang tiah thawng kan theih. Tualchung mi pakhat nih zinglei ah inn pahnih an kaang tiah khuachung ah a taangmi naihniam pakhat nih a kan chimh. Kannih zong Falam kiangkap ah kan um ko nain chum a zaam tuk caah fiang in kan hmu kho lo. Hriampi kah thawng cu kan theih ko. Atu innkang zong hi hriampi kahnak ruangah maw a si, an khangh hramhram mi dah a si timi kan thei lo tiah Chin World ah a chim. Falam khuachung ah minung tlawmte lawng an tang cang i ahohmanh leng an chuak ngam lo caah mei a hmittu zong an um lo tiah an chim. Kan hnu October ni 25 in Falam khuachung ah i kahdohnak a rak chuak i sac ralkap nih an kahmi hriampi ruangah tualchung mi pali hliamhma an put pinah kum 38 a simi cachimtu nu pakhat zong a nunnak a rak liam. Atu bantuk in Falam khuachung ah kahdohnak a chuah caah ral a zammi hna le khuachung ah a tang rihmi hna himnak caah Pathian sinah thlaza campiak dingin Global Chin Falam Organization nih November ni sarih ah sawmnak a chuah. AA nih Palawa tualchung mi pakhat ting zakhat an hal hnu ah an thlah. Rakhine hriamtlai AA nih Palawa tualchung mi pakhat an tlaih i ting zakhat an liamter hnu ah an thlah ṭhan tiah Chinland Information Center nih theihternak a tuah. Chin miphun i funtomnak rian a ṭuan cuahmahmi Palawa tualchung mi pakhat cu October ni 28 ah AA nih an tlaih i khua upa hna nih thlahpiak dingin an va nawl hna tikah tangka ting zakhat in nan tlanh a hau tiah AA nih an ti hna. AA nih an halmi hna tangka ting zakhat cu khuami nih an pek hnu ah an tlaihmi pa cu November ni sarih ah an thlah tiah Chinland Information Center nih a langhter. Tualchung mi pakhat nih a hmai ah a phingmi a um, an velh caah a si lai dah. Innkhat ah tangka thong 50 cio nan kan pek lai tiah AA nih khuami pawl an hal fawn hna tiah a chim. Palawa peng ah kahdohnak a um ti lo nain AA nih tlaihkhihnak pehtlai in a tuah caah Palawa tualchung mi tampi cu Mizoram le hmun dangdang ah ral an zaam hna tiah theih a si.